Martinus a Turono. Prior fabula erat Martinus a Papia, quia illo tempore, cum adolescens esset, cum puer esset, habitavit in oppido, in urbe in Italia, et nomen urbi erat Papia. Ita, prope Genuam et Mediolanum est. Sed postea, ita, cum adultus fuerit, vivet in urbe Turono, ita, in Gallia, in Francia, ita. Ergo iam nomen est Martinus a Turono. Ergo nomen urbi est Turonum, et est adhuc urbs in Francia vel Gallia. Nomen antiquissimum est Gallia, postea erat nomen Francia. Ergo ego possum appellare ac in fabula hanc provinciam in imperio Romano Gallia. Ita, sed Turonum est urbs in Francia. Ita, habet hoc nomen in sermone nostro. Ita. Fuit ōlim vir sanctus nomine Martinus, nomine Martinus. Et cum adolescens erat, qualis est adolescens? Adolescens habet 15 annos, 18 annos, 20 annos, 25 annos. Cum adolescens erat, fuerat, non fuit, sed fuerat plus quam perfectum, fuerat miles, nonne? Fuerat miles, miles Romanus, in exercitu Romano. Et ecce, equus. In quo Martinus erat. Ecce habet galeam suam. Et gladius est. Ergo erat miles. Et super omnem erat magna, magna chlamys. Chlamys est amictus contra frigus. Si maximum frigus est, miles potest habere chlamydem, potest non nimis frigidus esse. Ita habet chlamydem. Magnus amictus contra frigus. Nam frigora, frigus maximum est in Francia. Ergo Martinus erat in equo suo, et erat in oppido, non in urbe, erat oppidum, oppidum est minus quam maxima urbs, oppidum non est Roma, Roma est urbs, ita, Mediolanum est urbs, non oppidum, sed erat oppidum nomine Ambianum. Oppidum erat. Sed erant magna moenia circum oppidum, et in moenibus, muri circum oppidum sunt moenia. Haec sunt moenia. Ergo Martinus, qui erat in hoc oppido in Gallia nomine Ambiano, hodie ita appellatur in lingua Gallica et in lingua Anglica, in lingua nostra, ita appellatur. Ergo extra oppidum erat et cum transiret per portam, haec est porta quae ducit per moenia in oppidum, cum transiret, erat quidam pauper. Erat pauper, qui mendicus erat. Tam pauper erat ut mendicus esset, et orabat pecuniam, ita, ab omnibus qui transibant, ita, mendicus erat, erat mendicus. Sed mendicus, pauper, erat non nudus, sed paene nudus. Non habuit tunicam, habuit aliquid hic, sed erat paene nudus. Paene nudus erat et maximum frigus erat. Ita erat hiems. Hoc est tempus anni a mense Decembri ad mensem Aprilem. Ita hiems erat. Maximum frigus. Ergo pauper pecuniam, nullam pecuniam haberet, et nullam vestem, ita petivit a Martino, qui transibat, petivit ab eo pecuniam. Ille autem, id est Martinus, cum nullam pecuniam haberet, erat miles, non habuit pecuniam apud se, non tenebat pecuniam, et non multam vestem, chlamydem suam exuit. Exuit chlamydem, id est iam non gerebat, sed extra corpus erat, ergo exuit est non gerere, sed facere ut exutum sit. Et haec sunt contraria. Non induit chlamydem, sed exuit chlamydem. Ergo chlamydem suam exuit, et tum gladium suum arripuit, et chlamydem dividit. In duas partes. Dividit chlamydem suam gladio suo, gladio suo. Et unam partem chlamydis tribuit pauperi. Erat donum, non? Dedit ei, tribuit ei. Haec sunt synonyma, nonne? Dedit, retribuit pauperi unam partem chlamydis, et alteram partem induit. Ipse induit suam chlamydem, alteram partem. Ergo tenuit partem, dedit unam partem. Dedit unam partem, tenuit alteram partem. Ergo iam habuit tantum partem chlamydis. Unam partem. Ergo una parte chlamydis texit. Pauperem. Et altera parte se texit, texit se. Sequenti nocte. Id est, nocte illa quae sequebatur. Illa nocte. Eadem nocte, non altera nocte. Sequenti nocte. Cum Martinus dormiret in tabernaculo suo, hoc est tabernaculum eius. Na, miles erat et non habuit domum, sed dormiebat in tabernaculo, ita. Ergo in tabernaculo suo, cum dormiret, vidit non oculis, sed vidit in animo suo, vidit Christum. Erat Christus, in somnio Christus apparuit. Erat Christus in somnio. In somnio. Id quod videmus cum dormimus est somnium. Erat somnium quod somniavit. In somnio vidit Christum, et Christus vestitus est chlamyde. Tectus est chlamyde. Illa parte chlamydis quam tribuit pauperi. Christus vestitus est, tectus est chlamyde. Habuit hanc vestem, id est. Et Christus loquebatur cum duobus angelis. Unus et alter. Erant duo angeli. Christus loquebatur cum angelis in somnio Martini. Et Christus se vertit ad angelos et dixit eis: Martinus, qui catechumenus est, id est qui modo factus est Christianus, non est baptizatus, et est catechumenus. Et est idem nomen haec habemus hodie in lingua nostra. Est catechumenus. Martinus texit me ac veste ac chlamyde. Et angeli videbant chlamydem et mirabantur. Oh, est bona chlamys, ita. Mirabantur, ita. Ergo Christus non iratus erat, Christus amavit Martinum propter vestem quam dedit. Ergo Christus erat pauper, praeter quem transibat, hoc dixit in somnio. Non multo post, Martinus baptizatus est. Baptizatus est. Ergo iam erat totus Christianus, nonne, baptizatus est. Tum, postquam baptizatus est, 2 annos militavit. Militavit 2 annos, id est miles fuit. 2 annos militavit. 2 annos, vel biennium, haec sunt synonyma, nonne? Possumus dicere 2 annos militavit, vel biennium militavit. Biennium est 2 annos, et 2 annos sunt biennium. Sunt synonyma. Ergo militavit 2 annos, et paulo post non iam miles Romanus fuit. Non iam. Ita, id est, fuerat miles Romanus multos annos, sed tum non erat, ergo non iam erat miles Romanus. Non iam erat miles Romanus. Nam nunquam voluerat miles esse, necesse erat, ergo erat. Sed non iam erat. Quid tum? Quid tum factum est Martino? Tum Martinus, et ut dixi, non multum scio de geographia Franciae, Galliae. Tum Martinus, qui fuerat in oppido Ambiano, ivit ad urbem Pictavium. Pictavium. Ad magnam urbem Pictavium ivit. Pictavium? Cur? Ita. Ivit ad Pictavium, nam erat episcopus. Quis est episcopus? Episcopus praeest omnibus sacerdotibus qui sunt in provincia sua. Ergo, sacerdos vel presbyter, sacerdos et episcopus praeest omnibus sacerdotibus. Magnus episcopus in Pictavium. Ita, erat episcopo sancto, cui nomen erat Hilarius. Hilarius erat episcopus illa in urbe. Ita. Et Martinus multum audiverat de hoc episcopo. Ergo multum, multum voluit ire ad urbem Pictavium, ut videret Hilarium, qui episcopus erat. Sanctus. Ut planum sit, ergo erat episcopus illa in urbe nomine Hilarius, et erat vir sanctus. Ergo, ut videret Hilarium et ut disceret ab Hilario, voluit ire ad urbem Pictavium. Ergo, ivit ad urbem Pictavium. Et habitavit in urbe. Habitavit in monasterio. Erat in monasterio in urbe Pictavio. Itaque adivit ad Hilarium, id est accessit ad eum, et multum, multum didicit de Hilario. Hilarius erat magister, Martinus erat discipulus, nonne? Et ut dixi, in urbe Pictavio erat monasterium. Et in monasterio vixit Martinus. Sed paulo post, nam prope Pictavium est urbs nomine Turonum. Multi venerunt ab urbe Turono et venerunt ad urbem Pictaviam. Et ii qui habitarunt in urbe Turono non iam habuerunt episcopum, episcopus eorum mortuus est. Ergo non iam habuerunt episcopum. Ergo ii qui habitaverunt in urbe Turono, nomine ei sunt Turoni, Turoni sunt cives Turoni. Sicut ii qui habitant in Roma, urbe Roma, sunt Romani, ii qui habitant in Turono sunt Turoni. Ita. Ergo Turoni venerunt ad urbem Pictaviam, nam multum audiverant de Martino, qui iam erant in monasterio, ergo accesserunt ad Martinum et petiverunt ab eo ut episcopus sibi fieret. Tu potes episcopus fieri nobis? Petiverunt a Martino. Id est orabant Martinum. Voluerunt Martinum episcopum fieri et dixerunt: Potes tu fieri episcopus ut episcopus fieret? Martinus cogitavit, cogitavit et oravit, et tum ivit cum iis ad urbem Turonum et factus est episcopus. Factus est episcopus. Vel ut dicitur, ordinatus est episcopus. Ordinatus est episcopus, factus est episcopus in urbe Turono. Et Martinus iterum monasterium condidit in urbe, vel extra urbem, monasterium, possumus dicere, fecit, vel melius est condidit. Primus fecit. Ita. Ipse erat qui primum fecit monasterium, ergo condidit monasterium. Fundavit monasterium. Monasterium condidit extra urbem, paulum extra urbem, et vixit in monasterio extra urbem Turonem cum 80 discipulis. 80. Ergo erant multi, multi discipuli, monachi, qui vixerunt cum eo. Bene. Iam. 80 monachos? Quid? 80 monachos or totum Ita, 80, ita, 80, et cum Martino erant 81. Ex pater Pictarum tutorum? O, hoc nescio, ita, id est erant ex illo monasterio? Ita. Hoc nescio, ita. Non, ego ipse non scio. Is it 80 Christians or 80 monks in his monastery? O, ita, erant 80 monachi. Ita, okay. Monachi. Erant discipuli, vel monachi. Ita, sunt monachi, ita, erant monachi, ita. Et ipse erat abbas, nonne? Abbas, ita. Bene. Sed in urbe Sorry. Quid est? Abbas et episcopus? Ita, ita, ita. Turorum? Ita, ita. Et quod sciam, erat primus, ita, ita. Illo tempore non erant monasteria per totam Europam, ita. Ergo primus condidit monasteria, ita. Ante Benedictum vixit. Ergo non erant multi qui erant in monasterio illo tempore. Est hic idem loco ubi Shroud of Turin evenit? No, no, ita. Non appellatur Turin. Ita, ita. Etiam. Non in Gallia est. Oh, etiam, etiam. Sed quid adeo de, ita. Si, exempli gratia, Augustinus, Sanctus Augustinus vixit in quasi monasterio, ita, et erat quasi abbas, sed non habuit hoc nomen, non erat abbas, ita. Bene. Sed erat praefectus monasterii, ita, et vixit cum discipulis vel monachis, ita. Sed illo tempore in Gallia, illo tempore, illo tempore in Gallia, in urbibus erant multi Christiani, ita. Extra urbes, extra oppida, non erant multi Christiani, ita. Ergo in oppido ipso fortasse dimidia pars erant Christiani. Qui non Christiani erant, erant gentiles. Gentilis est qui non Christianus est. Ita, gentilis. Ergo, haec sunt contraria. Christianus est qui non est gentilis, et gentilis est qui non est Christianus. Ita. Ergo, multi gentiles erant in oppidis et in urbibus, sed multi Christiani erant quoque. Extra oppida, fortasse erat vicus, exempli gratia. Quid est vicus? Vicus est multae domus, fortasse est forum, sed vicus est, si urbs est maxima et oppidum est minus, vicus est minimus, nonne, minimus. Ergo in vicis extra oppida et extra urbes multi erant gentiles, plurimi erant gentiles, extra oppida et urbes. Gentiles erant. Multi gentiles erant. Id est non Christiani. Et quodam die Martinus iter faciebat, iter faciebat, iter faciebat, id est ab uno loco ad alterum, iter faciebat, pedibus ambulabat, iter faciebat, ita, et ibat per magnum campum, ita, prope vicum, et in vico erant multi gentiles, id est non Christiani, sed iter faciebat per campum, et campus est locus apertus, non sunt arbores, non est vicus, est locus apertus et planus. Ergo magnus campus erat, et per campum iter faciebat prope vicum, extra urbem Turonem. Et omnes qui in vico habitaverunt erant gentiles. Sed quamquam gentiles erant, tamen audiverunt multum de Martino, audiverunt eum esse sanctum virum. Ergo Martinus erat clarus. Erat magna fama de Martino, erat vir sanctus. Nomen magnum habuit, clarus erat. Non ignotus. Res contraria. Erat clarus. Et quamquam gentiles erant, quamquam multi gentiles congregati sunt in uno loco. Erant multi, multi homines. Erat magna multitudo.